Good morning, comrade. How are you? Mazuka banji. Samuel Larwa wabwera ndithu nkhani zingapo zimene timvetsere kuti iyeyo akuti chani. Guys, thank you so much, Malawian cameras. Yes, good morning, comrades. How are you? And Mozkabanj. No, comrades, leloli on a sad note. Then akaenda njambe kai kulilapo maliro kuzana ndi nzanga. Reverend to me was a comrade. Yan Longwe. Ye mwamwalira zulo kumzuzu. Zandikuza kwambiri. Because this man to me was another man. He was my hero. Every time ndikaganiza Longwe kapena ndikakhala mavuto enake, Longwe could just call me. I don't know how we got connected in spirit. Longwe could call me either early in the morning, even 1 a.m., 2 a.m. Where we're gonna say, no, Sindu gonna say, let me pray for you. Longwe could pray for me. But little by little, zimakhala kuti zimaoneka ntunda. This man wandipemphera. Ndimaona zinthu zambiri zimasintha pa moyo wanga. Sometimes Longwe could just call me. Ruwara, do you know this man? Wakut. I would say, yes. Kapena, nimangova. No. Muntamene sali bwino. Don't associate with him. But I'm going to pray for both of you. Muntu ndimpemphera, he wasn't upemphera. So a lot of my enemies, antambiri kumpoto omwe amadana nane. Kapena anthu omwe amangondona namangudana nane. Politically, kaya mafumu awa, kaya zibusa, Longwe, amanduza. Could pray for them. Not to put their hands on me. Wakha kundipemphera Longwe nthawi itali kundipemphera Luala undadana ambiri kunzimba mafumu umadana nawo andale umadana nawo okay ndikupemphera zimene wakuganiza anthuwo zizichitika. And as I'm talking today, I'm blessed. Some of the things that I do mkamaona ndikamapanga zinthu zabwino, Longwe contributed to that. Whenever I speak kwa inu Malawi ndikamakuuzani about in search of a good leader, the first pastor yemwe ndipemphera amene mamuzati ineyo Longwe ndifuna kumalawi kuno kukhale msogolo wabwino, Longwe anandipemphera. No, Luala, you are going to find a leader yemwe atazawine zisankho koma sazachokera kumpoto, sazachokera kumwera, sazachokera ku Central Region, azachokera ku Southern Region. Longwe taught me kuti ziko ngati kuli ziko akamati Malawi kulibe zigawo. When we come to leadership, kulibe zigawo. Usogolo wa ziko ulibe kuti uyo wachoka kumpoto, uyo wachoka ku Central Region, uyo Southern Region ayi. Koma usogolo wa ziko amakhawa ku Malawi. Bas. So Longwe prayed for me after tamva kuti ndi pa campaign in search of a good leader. And that was the time Saulus Chilima was alive. You remember I started campaigning for Saulus Chilima. He prayed for me. Koma what Longwe told me, he said, Luala, no. What you have to know is Chilima is not going to be there for 2025. Kuzakhala kulibe Chilima. I said, what do you mean? He said, no, Chilima will not be there. Chilima said, you never see Chilima for 2025 elections. Somebody is going to come. So, somebody wakati abwere ndi ndani. I never thought of Kabambe in my mind. I never thought of Matthew Zimtumbuka in my mind. Pena pake ni magaza mwina onjezani Kenani. But Longwe insisted. Saulus Chilima sazakhala hapo pa 2025. Koma iweyo sazasie campaigning for the leader wa UTM. Komanso ku UTM komweko kuli anthu ena omwe iweyo sazakukonda azaona ngati kuwalanda maudindo. And don't pick any position ku UTM. Ukhale ku MCP komweko, don't pick any position ku UTM. So ngati nga position ku UTM
So zachita achieve goal yako yofuna in search of a good leader. We are joking like that with Longwe. And this other time when I went to Mzuzu, I went to his house, Kukatoto. We shared it. He repeated the same thing. You have started a good project somewhere in search of a good leader. But the leader, Meno Kumchulai, Vice President Saros Chilima, I don't see good as a car for 2025. To me, I was not expecting that Chilima was going to die. Even Longwe didn't tell me kuti muna Chilima Mwalira. And I got Sazakaya about paper. So if Chilima was not going to be on ballot paper, I was totally confused. So it's Karabanch. So the time when I met Chilima, it was the time Ndilongwe Takamra Nakai. When I went to meet Saros Chilima kwa area 43, I called Longwe. Longwe, Ndukakumandi Vice President Saros Chilima, SKC. Mr. Wara, keep it up. And I'm going to pray for you. When I was calling Alan Ngumuya, Ndimaimbira Ena Ndena, Newton Kambara, Ndimaimbira, because I was looking at my security. I called Ian Longwe. Ian Longwe, I'm going to meet the Vice President. Kunyumba kwao, Tukoloko. Ian Longwe prayed for me. Luara, some various men and Okamba, you are going to meet this man. And China Kakabuze Penekoko was lose. It was exactly Chine Panopa Nukusimi Kizauti what Ian Longwe told me. Chinachitikadi. When I met Saros Chima, Kuya 43, I really my office work. I had in me with Ian. Oh, Samena Kambira now, this is the Vice President. Newton Kambala, Uyundani Mzoni Mkandawile, Wine Nyondo, Alan Gumuya, and Hamene Wawa, they were closer kwa SKC. Dimafu Sama Ganzao. Of course, the one who facilitated the meeting was the Comrade Newton Kambala. So what happened is, Oseo nani sana one Kambala nani sana mone, Mzondi ni mamona, Wine Nyondo, Pamaso nani sana kumanepo. Alan Gumuya, the mamuzi wa tinaku manapo kwa aukago America. Ian Longwe was here in Malawi. Then natea kwambi ifundi ya Ian Longwe kuti usaope ukamuze chilungamu. So when I met Saros Chilima, just to believe or to understand ziwene Ian Longwe na nena. Nilango sunga mawa Ian Longwe kuti Saros Chilima saza kalapa ballot paper. And when I was there, nitamona Saros Chilima. Nitaona na Masudi tapangana my introduction tamaliza. Then Saros Chilima asked me a question. Akuli numa pempela kuti. Na uzani numa pempela CCP. I told, oh, chabi. I numa pempela kuti. Kuruma Catholic. I don't. They said, Uncle Wala. Mukona bwanji ziko meni kwendera. Then I explained. Mendi konera. So tili mkati mocheza. Ian Longwe came into my mind. Could ask him a question whether Chilima is going to be on the ballot paper. Enough. Bwana, are you going to stand by 2025 by September, my elections? Saros Chilima namba nukuseka. Anaseka. Kina kuti, nikuti mukuseka chani? Fusalo. Mutikoli zaka pa ballot paper. Anaseka kwambiri. Saros Chilima anaseka kwambiri. Kuseka kuja. Then nasi nazanga kuseka. So the mood there in the office, inakangati amabweza kuseka. Pangono mwandifusa kuti pa ballot paper zakalapo. Fusa ibere dead yake bwanji. Tayangani chabe. Muzakalapo. Chua mwina. Ndikupanga kampeni pa muntu yemwe sazakhala pa ballot paper. He said, no. Ukhala pa ballot paper, sidi zakhalapo ndineyo yayi. Anyone akuza zakhala pa ballot paper. Wina aliyense akuza zakhala pa ballot paper. As long as zofuna zachipani cha UTM azazisatiri. Komas as long as aziwe kuti akakhala pa ballot paper baje afuna azathandize tundu wa Malawi. It's not an issue for me as Saros Chilima kuzakhala pa ballot paper. Ayi. Koma
chifukwa chokhala pa ballot paper ndi chani tikufuna kusintha Malawi. Ineyo sindina CCP ndati ine wano mu Catholic ineyo muli chipani cha MCP ine ndiko MCP ine ndine msogolo wa itembe panopa mabwera kunoko takumana anthu osiyana chipembezo osiyana ndali koma Rwala ino Uncle, he used to call me Uncle Rwala kangani campaign yanu whether you are going to sell my name zapa ballot paper zazona kusogolo koma munthu akakhala ballot paper ayenera kuti iyeja ndi nsembe ya dziko, ndi nsembe yosintha zinthu, ndi nsembe yosintha miyoyo ya wanthu. Said, this man ndibona ngati mina kuyankha kwake it was too political, but Ian Longwe was with me in my mind. Ian Longwe amati munthu sakayapa pali koma wandiyankhira papa. So I asked the question again, SKC Bwana Chilima, a vice president, should I continue campaigning for you? He said, yeah, you are campaigning for the goodwill of this country. Musi ya bwana pa campaign. Ndi mene zizili panopa kumala mukasa pa campaign. Ata pa campaign ni ndani. Inyo mwamba campaign ya bwino ndakumverani zonse zimene mumwakhamu kuti yankho. And I met him after 4 months. Nitamba kupanga kuma mchemera Cesaro Chilima ndisana kumane naye. And kuma ndi Chilimako kuti Ian Longwe kuti aziwe ene kuti I was campaigning for SKC anavela ma audio anga. Ian Longwe also was listening to what I was saying. And Ian Longwe wished me to meet SKC. And when I told him that SKC ndikumana naye that day, Ian Longwe was the happiest man so far from Northern Region. I am Malawi Mozi yemwe anandipanga encourage. Apart from any amene ndachula. In our Indian hunters. Kwa mtu amene ananimbisa kwa mimi, no, go and meet him and tell him the truth. Asaope ya Malawi is behind SKC. Kwa machele naluza Ian Longwe choti Saru simeza kapa ballot. Chinani pasa maganzi. Kwa maleloli as I'm talking today, Saru Chilima kulibedi. And it's unfortunate that even Ian Longwe is no more today. And how is? Ian Longwe told me that Saru Chilima says a kapa ballot. And the same person who told me that today says also muntamete zakaipa ballot paper uchipancha UTM akumuziwa inde Dasukabambe because Ian Longwe was a supporter of Dasukabambe kwa ineyo na kwa ineyo ena mwina mbili simkuziwa mphamvu zanga zambiri nikafika kumbaya chipembezo. The person who has been encouraging me to campaign for Dasukabambe after the death of SKC finally Ian Longwe. Ena mbili amandika amakaika. Koma Ian Longwe said Rwala campaign for Kabambe. I said, what about Mtumbuka? Mtumbuka inde. Muzampa Gabe campaign. But for Kabambe, he really told me that I should campaign for Kabambe after the death of SKC. And the time Kabambe atango to wala kuyutemu, sina sinte magani, sina kaika. Straight. Ninangoyamba talking to Kabambe. Up to this day, I've been campaigning for Kabambe. So, comrades, Malawians, sometimes I don't know, even myself, I don't know whether I'll witness Kabambe being on the ballot paper. Inuso, simzaona Kabambe adi pa ballot paper, pa September. Mulungu, andi njira zake zomwe mapanga. Panopa munthu yemwe amandiuza ine kuti SKC zakhala pa ballot paper pa September 16, 2025, kulibe. Munthu amene amandiuzayo kuti South Masakhala pa ballot paper Ian Longwe nayo kulibe. We don't know who is next. Kwa chiwenika kupemphera Malawi tenti zikondana. Tenti pange chinthu chokhuza kutukula Malawi. Tenti pange chinthu choti azibusa ena akamatu anthu ena amene amayenda ni Mulungu amene amakhulupirira Mulungu akamatiuza ifeyo kumatichenjeza kapena kumatiunikira tenti asatire tenti avere. Chifukwa zimene amakamba ambiri opempherawo zimakhala mwina zoona koma mwina moyo umene amakhala chwa munthu aliyense pa dziko lapansi amakhala ndi adani. Ine ngati Ian Longwe anandipangira zabwino, that is only for me. Kwa pala anthu ena zomwe Ian Longwe anapangira si zabwino ayi. Koma zoyipa zimene anthu ena amaona mwa Ian Longwe zisandikhuze ine yayi.
kapena ineyo ndingatengepo gawo kuti ndizidina kuti iye anilonga naye munthu oyipa chikuwa anakhumudwitsa munthu wina wake ayi. Kwa ineyo personally, spiritually, iye anilongwe helped me in my life. Anandiunikira kwambiri pa chilichonse chimene ndikupanga. He was my good advisor, my brother. Each time akabwera ku Mzimba mpaka ndimbire phone. Samuel, I'm here in Mzimba. Can we just greet each other? Or not? Ndati ndikuze njabe nemo Mzimba. Wherever I used to go, kandi kulilongwe, Ian Longwe akazondi kulilongwe, he could call me and refer me to a friend. I've got a friend kulilongwe kwa 18 ukoko. You'd like to meet you. Ama kusatira Ruara. So, comrades, Malawians, it's really bad. I'm really heartbroken with the demise of Ian Longwe. Of course, mina sinipita kumalao. Kwa pendie sesa utinipita. Kwa what I've said, leloli ndikulira mayo Ian Longwe. Of course, nina muntu wandale. Ena mwandifusa. Reverend Chakwera, ali kumpoto. Comrades, me, I've got no business with Reverend Chakwera. No any business. No any relationship. No any support. Ineyo zoti ya Chakwera, and this support yanga panopa. Tikabwela kundale. Forget about it. I've got no support with MCP members. Ako MCP, anga kale amphamvu chotani, anga kale umenya anthu, okapa anthu. And I'm not their side. I'm campaigning for the Sokabambi. Full stop. The person that Ian Longwe told me to do to the Bangde campaign. But I cannot, anytime I hear about Chakwera coming to the north, looking at the past, kwamba MCP akaria Dr. Banda kuzafika Leloli. Achipani cha MCP and hakumpoto sakutipasa ulemu. Usogole wa MCP, sunaambe watipasa pa ulemu. Tima kanga chipani cha MCP chichi, siti naambe ndifeye kumpoto. Maka kunkatabe kumena president akupita. Anthu akumpoto takati kunyozedwa chifukwa cha chipani cha MCP. Takati tikumandwa chitukuko chifukwa cha chipani cha MCP. MCP ndi chipani cha nkhanza kwambiri. Ifeyo Chakwera tinapangira campaign just like the way he did SKC campaign for Chakwera. Koma chilima nafera kumpoto kama pili yako anthungwa pompa pankatabe. Oni owe tunkatabe. Chimwalire ni chilima. Yemwe timamkonda kwambiri kumpoto kuno. Yemwe nimampangira campaign. Yemwe anapangisa Chakwera khala pampano. Chakwera sanambe apita pamene panagwa ndege inapasa chilima. Zima nipesa mtima kwambiri. Ndipo zima ndiwawa. Nde namene masata chipani cha MCP. Ndikudabwa kuti kodi mwa Chakwera mukona mochana. What do you see in Chakwera and MCP? Pakatipo kunali nkhani ne kuno kunzima ni malimbana ni mafumu. Mafumu akuzimba timalimbana pa myambo ina imene mafumu akunzimba mapama indesa ya chikhalidwe. Yomwe imasemphana ndi Republic Constitution. I didn't know that MCP members, leadership ya MCP kaenda Chakwera, anachita connive ndi mafumu akunzimba to decampaign me. Kulipanga decampaign. Pamene ndikuzira tuti ufumu wakunzimba ulibe constitution. It's just a culture. Moti mafumu ena mnava comrade Ruara amulipisa ng'ombe. Zinzopanda mutu, zinzopanda pache, zinzopanda zoti, you can't understand why. They used to call this district a kingdom. Kunzimba kunoko amati Mzimba ni kingdom. Zonsezo zabweka zoka. And today I'm happy kuti pa agenda ayikapo chikongwani china cholemba Mberwa District Council. Kale chikongwani ziwiri. Auti Mombela Kingdom, komanso pa chikongwani china mbauti Mberwa District Council. Zimene zachitika out of kukangana kwete makangana ni mafumu. Palibe mafumu sangakhale amphamvu kuposa boma kulibe. Komanso what happened is anzathu MCP mwaumbuli wawo ndi nkhanza zawo anagwisa ntchito mafumu akumpoto to demoralize or to decampaign me kuti I should stop campaigning for the Sokabambi msogo wa UTM. Malawians, you must know this, the work of MCP. So the coming of Chakwera kuno kumpoto, MCP ndi mafumu ndi azibusa ena omwe anazandipeza kundipepesa. Amafuna eneyo ndisayankhule kwambiri
zonyoza Chakwera chikuwa mazoti Chakwera bwera kumpoto koma zimene zoza Malawi ndi nkhani zoti nathana nazo kale kubwera kwa Chakwera kumpoto kuno is not welcome and nobody should welcome this man angopita chabe unkhatabe akapange mwambo awo going back to Central Region kumene amafasa kwawo kumpoto kuna Chakwera si kwawo because munthu amene Chakwera watinamiza kwa nthawi yayitali koma watiwonongeranso maubale athu kuno kumpoto zitukuko kulibe zimene amatilonjeza Chakwera kulibe komanso Chakwera sanayambe watipepesa ife kumpoto pa ntchito imene yabwino tinamugwira koma sanandipangire china chilichonse 5 years in office Chakwera has done nothing in the north airport imene watamangayo wangopanga airport kakale komwe kaja nipane watera ndi ndege yake pene paja amalawi akumpoto tisapuse Chakwera is not a good man Chakwera should not be welcomed here in the north wabwera inde musiyeni aendere program ya pa kalenda komanso ati okhuza anthu akumpoto kuno ndi mafuti tukuma nawo comrades. May the soul of Ian Longwe rest in peace and good morning. Thank you.